ingingo ya leta mvyeyi leta nkozi yo kurwanya ibiturire ngo ni nziza cyane rwose. Ibi rero bigashikirizwa na Faustin NDIKUMANA umuhinga yigenga mu bijanye n'ubutunzi. Hari mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru ariko kandi aravunira leta akagohe kuko ngo hashobora kuba hari abajya ibiturire benshi cyane mu gihugu kandi ngo hoba harimo n'abakomeye. Faustin NDIKUMANA: Leta shasha iheruka kuvira umugambi wo kurwanya igiturire kandi twarabishimye cyane, twarabikengurutse mbere tunayiteye intege kuko igiturire nakaranda kabi mu gihugu cyari cyo cyose, cyane cyane mu bihugu bikenye nk'ibi by'iwacu. Twagira tuyiteye intege kabisa kuri uwo mugambi. Hanyuma mbere rero nk'umuhinga wavyo twabikoreyemwo mu mashirahamwe y'iwacu umwanya utari muto, tubifisemo uburambe, twashaka guterera ivyiyumviro byo fatika kugira ico giturire kiranduranwe n'imizi, kigwanywe bishoboka, kuko nkuko tubizi leta yonyene ari yonyene ntiyovyishoboza, n'abandi barundi batagiyemwo ngo bashigikire ico ciyumviro. Ubwa mbere dufatiye ku bihugu bindi bifise uburambe muri ivyo bintu bashitse ku ntambwe iboneka mu Rwanda igiturire, turayikorera ko turavye inzira baciye muko natwe ni usanga turiko tegeza ko turacamo, kandi mu biganiro twari tumaze gushikiriza ari yo nyene. Ubwa mbere nuko habanza kuba ico bita mu Gifaransa sensibilisation, no kuvuga gukangura abarundi, kubigisha ingaruka mbi z'igiturire, kumenya igiturire ingenda arico giteye ubukene mu gihugu cyari cyo cyose, kumenya ubwo bukene, iyo nzara, uko gufungura nayo mu bana, ayo mashuri usanga atanguma bifise ingaruka ibitegwa n'igiturire. No kuvuga yuko birafitaniye isano n'igiturire. Nico gituma mbere mu bihugu byinshi bashavuga bati wewe wa umutegetsi gute ukiba amamiliyari n'amamiliyari hariya hari ishuri ridafise n'intebe abana biga bicaye hasi. Niko mu bihugu benshi bagira barafata amafoto yaho usanga abanafunga nayo mu gihugu cyacu bakashabaza kwerekana ati uyu muntu nabari karanyuruza amatungo y'igihugu amamiliyari n'amamiliyari, ingwara mu gihugu zingana gutya. Ivyo rero bice bikangura abanyagihugu bakumva yuko kurwanya igiturire vyabo. Ikindi no kubigisha igiturire icarico, kuko urabona igiturire kenshi bakivuza abantu bacabona igiturire gito kiriko kirahabwa mwibarabara, umupolisi, umwigisha yatse hariya, kimwe gito gihabwa abantu, gihabwa abategetsi kumbure bo hasi n'abanyagihugu bariko baragitara. Mugabo rero bagace bagira ko hariho ivyaha by'igiturire vyinshi kandi ari byo vyica igihugu, nivyo bica igihugu bya mbere, bitwa la grande corruption, binini kandi bikorwa hejuru kandi bigora kurwanya igiturire cyo hasi mu gihe biba bitagwanijwe nabo. Twovuga nk'ibi ni ivyaha bita mu Gifaransa enrichissement illicite, gutunga amahera menshi, ibintu vyinshi udashobora kwerekana iyo bivuye. Urumva umaze kuja muri iyo ngeso umutegetsi, nta nkiko usanga ari ubusuma urimo. Hari ico bita blanchiment, no kuvuga amafaranga yibwe ukayakoresha mu bikorwa umengo urigira umugira neza, muri kurafasha abantu kandi yavuye mu busuma. Hariho kunyuruza amatungo y'igihugu, uri kubaguhaye ibiko gurangura bije ujera amafaranga ya leta ujera ugaca uyanyuza. Hariho abus de biens sociaux, no kuvuga gukoresha ibikoresho vya leta ku nyungu ziwawe. Hariho gutoza amahera concussion, gutoza amahera bidaciye mu mategeko, abantu batoza amahera mu bana canke n'ibiki bidaciye mu mategeko. Hari ivyo bita favoritisme mu masoko ya leta, ushiramo akamwana mu masoko ya leta. Hari ivyo amafraude, hari kuronka uburusho vya exoneration bidaciye mu mategeko. Urumva ni vyinshi cyane. Ivyo rero bitegeza kumenywa n'umunyagihugu wese muto kugira rero abantu bace baja hamwe bashobore kuvugira hero abantu bariko baragira igiturire, bamaze kumenya ingaruka zacu, bamaze kumenya n'ubwoko bw'igiturire ari bwo bwose. Kuko hari igihe abantu bihenda ugasanga uriko urafata nk'umukozi muto yari igiturire, ugaca wibagira uwundi mukozi wa leta mukuru yafashe imodoka ya leta irikiraja kububakira amazu, ibintu vyiwe, ikoresha igitoro ca leta, imodoka irikirahora mu bintu vyiwe. Nk'ivyo ugasanga abantu bavyibagiye, twese ugatuma tubona igingo kirya giturire catazo kwibarabara. Mbere ugasanga ahubwo hejuru niho habaye agahombo kanini,
kubera bose n'amahera y'igihugu aba ari karahomba. Urumva aho hantu ni ikintu gikomeye cyane. Hama abantu bagaca baje mu kukivugira here, aba amashirahamwe, abanyagihugu, amasendika n'amaradiyo agashobora kuba yigenga kugira abagibiturire bavugirwa hero atagutinya, mbere n'amategeko akabakingira ahantu hose. Ico bitari lanceur d'alerte barakingwa n'amategeko kugira abantu babwira ati ubonye igitara cya leta kigurishwe bivuge, ubonye hariya utanze bivuge, ubonye imiti inyurujwe bivuge, ubonye angre inyurujwe bivuge, ubonye umuntu ari karatunga umurengera abarongoye bivuge. Ni ibintu bikomeye. Hanyuma ugira kabiri n'amategeko rero ko visiterwa no kuri amategeko agwanya igiturire ko abari meza ashobora guhasha bose atabakingiye ikibaba atabarenganya. Aha twari hamaze ko ibikorwa byinshi byo kugira ico bita guhinyanyura amategeko neza, kandi n'igitabo cerekana ingene vyokogwa kirahari. Twotera kamurita nshasha rero kurabira kuri bino bitabo kugira babone neza amategeko agwanya igiturire ingene yumva meza agahasha bose. Ica gatatu n'ubutungane. Ubutungane guhanisha bita machine opération répressive. Ubutungane kugira buhane nabwo ubanza kugira amahinduka, ico bita za reforme. Ubutungane uko bumeze no munsi turavyagiye biravugwa, baravuga ati ntibugwanye igiturire haraho butarashika. Kuki umushikiranganje ubu aje avuga ko igiturire akiragira gihagurukira. Umushikiranganje yahahora niko yahora avuga, uw'imbere yiwe niko yavuga. Ntuva ko ari none ntikihava ruba final. Hariho rero amareforme, hari amahinduka mu butungane ategereza kuba kugira bwigenge koko burongo ubwo butegetsi bwo kwigenga uravye ubundi butegetsi bwa leta cyangwa ubwira amashinga amateka. Hari bitarakogwa, ivyo rero bidakozwe biragoye. Ubugira kane ni inzego zikontorora zicungera ingana amafaranga ya leta akoreshwa, tuza kurunka inguvu, kuko abagwanyi abagibiturire bakoresha ubuhinga bwinshi bakanyegeza amadose bakagira gute. Utarusa abandi bahinga rero baza gukontorora biragoye. Kandi noneho kuva ku bashikiranganje, kuba mustanteri, abakozi bo ba leta n'abandi n'usanga bariko baratunganya amahera ya leta. Abo rero bari bavuga bati bogira bo ba expose kugira ibyo bituresha kunyuza amatungo y'igihugu. Ziya nzego rero Cour des comptes, ubugenuzi bukuru bwa leta, iyo brigade spéciale anticorruption, izo nkijya iraba gucungera ingene amasoko ya leta atangwa autorité de régulation des marchés publics. Mbere hano usanga ba ombudsman bose bari muri ico gikorwa. No kuvuga bategeza kuronka uburyo bukwiye, ubuhinga bukwiye, n'ubwigenge bukwiye, bagasohora amaraporo yerekana aho ifaranga ryose rya leta riri ryatunganijwe. Aho ifaranga rya leta haba mu bushikiranganje, haba muri societe kanaka, haba mu bitaro kanaka, haba mu ikomine kanaka, baza bari Alex bakaza gukontorora. Mbere n'ijya mu by'abashinga amategi ibijejwe gakijamo bagakontorora no mu bushikiranganje, n'umushikiranganje baraza kuza kuraba ingene amafaranga bamuhaye yakoresheje n'ay'igihugu. Izo nzego bategereza kuziha ingufu zikwiye n'ubushobozi n'ubuhinga. Ikindi rero gikomeye gira gatanu ni uguteza imbere ingendo ituma abagibiture canke abanyuza amatungo y'igihugu bataronka aho bamenera. Izo ngeno ni nkizi. Ubwa mbere ni nko kwerekana amatungo abategetsi binjiye mu mabanga niyo bayavuyemo. Ivyo biri mu ngingo y'ibwirizwa shingiro, biri mu itegeko rijanye rigiye kurwanya igiturire. Mbere baravuga neza no mu ibwirizwa shingiro no mu itegeko kurwanya igiturire yuko mu minsi 15 abategetsi bashasha babikoze, ndetse n'abahahora bakabikora. Kandi ni benshi kuva ku rwego rwo hejuru kuri w'igihugu leta gushaka kubashinga kuba stanteri, abashikiranganje, abari mu nzego zitandukanye, ibigo vya leta, amashira hano umva nk'izo za regide za masusumwa batwara ibyo bintu byose vya leta mubona vy'ibwo bintu amafaranga, abakontable bakuru muri za ministeri bose berekana amatungo yabo, bagasaba kwerekana bayavuyemo
kugira batangira ati wewe rero ni waba ufise ubutunzi nibwiyongera uzotubwira iyo buba bwavuye. Urumva kuba ari gutangira iyindi ngendo gutangira n'ahandi yagize ishishikako nukubuza yuko abakozi ba leta baronka ubuganuke amakado bahabwa swati bahabwa nabo bakorana canke bahabwa nabo muri secteur privé mu bikorera utwabo, kuko abantu benshi baraza kwitangisha ubuganuke ku bategetsi bafise iyindi ngendo bagamije, bakaraba ati ivyo nanyuruje canke ivyo nagize gute reka nitangisha akaganuke, hanyuma kumbura hava ca azaravuga tujya muntu yaranyibutse reka nawe ubuganuke handi barabubuza cane cane. Ndashobora kuba ndi umukozi ntwagwa nabura amatari canke nagira gute ni musane ntwagwa nabura amatari nkaraba ni musane nkaraba ivyo no narona nshaka gute gashoboka ati reka rero niyaza nce ndamwitanga namuha akaganuke, ugasanga nanyuruje amatungo ya komine amamiliyoni ngaca nkora ko nk'imiliyoni 2 ngo ndamuguriye inka ngaca ndamuha canke nkamuha ikindi, uko acumengo ndiko nagira kumbe ndiko ndahisha ivyo no bano ibiro by'ubuganuke n'ibintu ahandi baranabihagarika mbere bakayuza ubuganuke burunka abantu muri leta. Ikindi ni ingene amaproje y'iterambere akontorwa, ayo maproje za kubaka ibintu ayo bateye akontore hakiri kare usanga hagushikira ica abanyagihugu bo yaronka ko usanga ari karatungisha abantu. Amaproje manini yo kubaka amabarabara kuyakontorora kuva ku ntango gushika ku mpera bakarabiri kubirakorerwamo, ahandi uza ngo projet kanaka hakuraba ivyo yashitse ugasanga amara ntawuzi yagiye, ahandi barakontora cyane amaproje ya leta kugira bareko ica tegeza gushikira inyungu umunyagihugu ategeza kuyaronkama ayiro. Ikindi rero ni ukuraba ingena mantuze ibijanye n'ingene imigambwe financement de parti politique ingene imigambwe ni n'amakampanya hari abantu bakunda nabo nyene kurondera amakampanya geze bakaza guhitangisha ngo intererano bashaka yuko aroturu bazora ibintu bidaciye mu mategeko. Je naratanze ibini mu mpibi sishaka gukurikiza amategeko, amasoko ni mu hari ibihugu byinshi iyo rero inzego za leta zidakomeye zikababwira bati waratetatera gukurikiza amategeko bica bigora, kwa tusanga hari abantu bumva yuko umengo barengeye amategeko kubera inzindi nzira baba baraciyemo. Hanyuma ibindi nuko habaza reforme économique kugira ubutunzi bw'ubwiyongere, abantu bakamenyera kugira ivyo babiri yakuya, abantu bagakora, aho niho usanga za secteur privé abantu bagakora ubutunzi bw'iyongere, naho nyene classe moyenne biragabanya ibintu by'igiturire no kugira rero ico twokwita gufashanya nabi n'ibindi bihugu byateye imbere muri ico gisata, kugira turabe experience abafise kugira bashobore kutuzatsurirako akamenya akanyoni katagutse rikamenya ubwenge cyangwa ubwenge burarahugo. Hanyuma icanyuma nuko tuvuga tuti irugo 8 yuko ibiriko biravuga anganyuma zafashwe byoza biraja mu ngiro bakabireta kabaneza ibishimangira dufatiye kwijambo nyene icubahiro nyakwigendera umukuru w'igihugu Pierre Nkurunziza eragiye ashikirije avuga ati twashizeho umugwi ubweje kuraba abantu bari kubaranyondora amatungo y'igihugu, ubu turi kwa mabanga, ubu turi ko hariko ikintu kiriko kiraheragira hazi ikindi gishasha. Uwo mugwi twibaza ko kihari kandi bya leta birabandanye, uwo mugwi nawo nyene woshikiriza raporo abarundi, abo bantu baba barigenjeje nabi bagatangura guhanwa. Leta n'ubutungane bishaka gufatira ingo yo guhana bagatangurira kuri abo wabashikijwe n'uwo mugwi, kuko barwa yuko uwo mugwi uri ku kivi uri kurakora. Aho rero yo bari intango nawo nyene ikomeye. Ahandi naho rero ngo gutera kama barundi kwico gikorwa nabo nyene bokigira icabo, kuko bwiza shingiro mu ngingo ya 69 iravuga neza yuko umurundi wese ahamagarirwa gucungera ubutunzi bw'igihugu kandi kwerekana neza aho uri kuburononekara. Umva umurundi wese arahamagariwe kuri ico gikorwa ku ngingo ya 69 y'ibwirizwa shingiro. Hama rero ngira tuzadushoboye gufasha muri caci bivuga bavuga ati twese hamwe turashoboye twumva umukuru w'igihugu yashize imbere, hanyuma ubwo runani rugwa bose ngira niho tuzorutsinda. N'ahandi ho biragoye ko Burundi zoshikira iterambere hakiri ingendo zo kujya ibiturire no kubyunura amatungo y'igihugu turavye urugero vyari bigezeko. Aho butunze inzahabu
ugatunga amamine peteroli ukagira iki burya intwari ibere utayifise ntaco bimara ntimubona mu bihugu byinshi nta bihugu byinshi mubona n'abanyagihugu batagira ibitanda barako mu bitaro kandi peteroli yiguragurishwa haje intwari ibere n'ikintu giha nuwo mutima ugira igihugu urumva rero ko muri priorite ya leta arivyo bashize imbere twe twarabishimye cyane kuko iyo baca bamutuge kuvuga iby'iterambere gusa basimba ico gisata no kumbure byari guca biba twari kuvuga tuti ibi bintu bishobora kudashika mugako arivyo bashize imbere jewe narabishikiye cyane kandi